¿Dónde estamos yendo? Vamos a pescar a Mar del Plata. Mirá, te voy con una estrella de cine, mirá, con Marlon Brando voy. ¿Cuál fue la presa más grande que sacaste? ¿Qué tamaño? La boga esa. ¿Pero esa la sacaste vos? Bueno, la sacamos entre hermanos. ¿Una boga que así? Bueno, así es más grande. ¿Pero pescó otro? ¿Eh? Pero ponete contento, boludo, vas a... Vamos a ver si pescamos. Vamos a pescar, tranquilo, pero digo, va a ser la primera vez que pesque. Primero la primera vez que pesque en el mar. En kayak. En el mar. En kayak. Bicho dentro de todo grande. Y está debutando en todo sentido. Claro, acá todo el cuerpo entero hasta que me coma uno. Claro, por ahora estás con los brazos. Con los brazos. Con los brazos todos los dedos, botando los Todos los dedos. dedos, 5. Bueno, así que bueno, vamos a ver Vamos a ver qué pasa. qué pasa. Ahí está saliendo el solcito. What do you want? How do you feel? Send me a sign. Haley dance all night. Esta es la cara de un hombre del mar. De un hombre que está preparado para la pesca de... No, preparado extrema. no, preparado no, todavía no me preparé. Todavía no está preparado. Vamos, que no hay viento. Un pescadito. Dicen... Vamos. Dicen, Nahuel. Hoy la rompemos, boludo. Hoy es el mar como tengo que salir, Dale, vamos, arriba. ¡Ánimo! Touch the sky. Let's go. Now everybody in the crowd, I need y'all to jump. Let's go.
nos estamos yendo de Mar del Plata a las 8 de la mañana. Después de anoche una tormenta impresionante. Vinimos a tomar un cafecito a Manolo. Gracias por sacarme el freno a mano. Sí. Vinimos a tomar un cafecito a Manolo. Y Manolo abre a las 10 de la mañana. Manga de vago. Quiere decir que si son pescadores, a Manolo no tienen que venir. Porque son todos vagos, abren a las 10 de la mañana. Bueno, vamos a un bar como la gente, boludo. Vamos a algún otro lado. Nos vemos. Nos vendimos a la Corpo. Nos vendimos a McDonald's. Bueno, cerramos un viaje de pesca genial. Tuvimos todo. Nos faltaron los limones nada más. Pero hubo tiburón, hubieron orcas. Orcas asesinas. Pescamos raya, chucho, pescadilla, pez palo, gatuso, corvina. Hicimos toda la variada, casi toda la variada de la restina. Un tiburón. Desde acá, desde Mar del Plata, cerramos este lindo viajete. Nos vemos. ¿En dónde? ¿En dónde nos vemos? En Zona Tiburón.